Puji syukur kami panjatkan kehadirat-Mu ya Bapa atas segala berkat-Mu di dalam hidup kami. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari kitab Josua 7. Ajarlah kami agar kami mengerti firman-Mu dan ajarlah kami hidup seturut dengan firman-Mu saja. Berkatilah kami senantiasa ya Bapa. Melalui anak-Mu Yesus Kristus kami datang berdoa. Amin. Dosa akan pedah Tuhan man Israel maka ulah muat kaipe i Jeriho nari si arus ihancurkan la ipatuhi lit sekala dilaki akan gelarna la ipatuhina perintah maka nembeh kel ate Tuhan man bangsa Israel akan anak karmi entah pe kempu sabdi janah bengket kubas terpuk sera sada bagin ibas suku Juda isuruh Joshua piga-piga kala i Jeriho nari ku ai kota arah timur Betel deher bet awen alu perintah gelah islidikina tanah kencang enggo islidikina ilapor kena mulihkan man Joshua nina la perlu krina kita merangi ai suruh saja kira-kira 2 entah 3.000 kala ulah suruh krina tentera kujah perang la bombelin kota maka kira-kira 3.000 kala Israel erbahan serangan ku kota tapi ia ipaksa mundur ia ayak kala ai ia ipintu gerbang kota nari sehku sebarim jana ibunuhina kala Israel kira-kira 36 kala ibas dalin ngincuah uru maka enggo bene kel ukur bangsa Israel janah biar pe ia icaingkan Joshua ras pemimpin-pemimpin Israel uisna arkitek-kiteken les Athena. Idampes kena bana ku tanah ilebe-lebe peti perpadanan Tuhan. Janah ampar ia ije seberni. Icabur kena abu ku takalna nuduhkan Athena ceda. Jenari nina Joshua. Tuhan dibata engkai maka iba bandu kami ngepari Jordan. Gelah mereken kami mankala Amori. Gelah kami kernep kerina. Engkai maka kami latading arah lepar Jordan saja. Uganarilah ningku o Tuhan, adi genduari Israel enggo mundur ibahan musuh, kala Kanaan ras kala si Deban i daerah enda tentu megi kerna si nandangi ikepungna mekami, jenari ibunuhna kami skala-skala, janah kenca si kainari me ibahandun jaga kemuliando, nina Tuhan man Joshua, kekelah engkai maka kam ampar ibabo tanah bagenda, Israel enggor dosa, enggo ilanggarna padanna ras aku, si kusuruh gelah itepatina, enggo ibuatna piga-piga barang si aturna ikernepken, itangkona barang erbual ia kerna si jenari itamakena ras barang-barang na jine. Enda mo sababna maka bangsa Israel langasup ngelawan musuhna, mundur ia ibas musuhna nari sabab genduari ia jine arus ikernepken, lanai akung git tading raskam. Pala ikernep kendukin barang-barang si enggo kuperintahkan lah banci ibuat ndu. Kekekenlah, bersihkanlah bangsa, jenari suruh ia krina ersikap ngadap aku. Katakan manbana krina, maka pagi enggo ia sikap sabab aku, Tuhan dibata bangsa Israel, ngerana ateku manbana bagenda. O Israel, ibuni kendu rasi kerajaan ndu, piga-piga barang si kusuruh gelah ikernepkan. Lakam ngasup ngelawan musuh-musuh ndu, adila yang kendu barang-barang maka katakan manbana krina maka pagi-pagi ibaba ia ngadap rikutkan sukuna sada-sadai. Suku si kutuduh arus roh ngadap rikutkan terpukna sada-sadai. Terpuk si kutuduh arus roh ngadap rikutkan keluargana sada-sadai. Keluarga si kupilih arus roh ngadap skala-skala. Kalak si kutuduh janah terdat ibas ia barang si terlarang Labanci la itutung radu ras keluargana ras asakai ertana. Sabab perbahanna maka mela kel ia kap Israel. Janah enggo ilanggarna padanku. Pepagina lampas ibaba Joshua bangsa Israel ngadap. Rikutkan suku-sukuna jenari ituduh me suku Juda. Ibabana suku Juda ngadap. Rikutkan terpuk-terpukna. Jenari ituduh me terpuk sera. Kenca bage ibabana terpuk sera ngadap. Rikutkan keluargana. Jenari ituduh me keluarga Sabdi. Maka ibabana me keluarga Sabdi ngadap skala-skala. Jenari ituduh me akan anak karmi kempu Sabdi. Nina Joshua manbana, anakku katakanlah si tuhuna ijenda ilebe-lebe Tuhan dibata Israel. Jenari ngakulah. Katakanlah genduari manbangku kai si enggo ibahandu. Ula cubakan kamu ni kenca ibas aku nari. Payonge nina erjabab. Aku nggor dosa man Tuhan. Dibata Israel janah enda me kai si kulakoken. Ibas barang-barang si irampas kami kuidah sada jubah Babylon si mejile. Kira-kira 2 kilo pirak. Rasada batang emas beratna lebih 0,5 kilo. Sehkel ateku menggana ngidasa maka kubuat. Genduari enggo itanam iteruh tanah ibas kemahku. Pirak itamakan arah teruh. Banci inendo. Maka isuruh Joshua piga-piga kala. Minter kiam kubas kemah
Jenari ijumpaina barang-barang si terlarang tuhu itanamkan ije. Janah pira arah teruh. Ibuatna barang-barang ibas kemah enari. Jenari ibabana man Joshua raskrina kala Israel. Janah iampar kena ilebe-lebe Tuhan. Joshua radu raskrina bangsa Israel minter nangkap akan. Pira, jubah, ras emas batangan dai. Bagepe ras anak-anakna si dilaki ras diberu. Lembuna, kaledena, ras biri-birina. Kemahna raskrina barang-barang si deban. Jenari ibabana krina kubaluran kesusahan. Jenari nina Joshua, engkai maka ibahandu kesusahan man kami. Genduari Tuhan maba kesusahan man bandu. Maka kenca krina bangsa menteri akan alu batu sehmate. Keluargana raskrina arta-artana ibenterina jenari icilukna. Ipegun-gunna batu bue ibabona. Silit denga ije sehwari si senda. Sababna maka ingan igelari denga baluran kesusahan. Kenca si Tuhan lanai merawa. Terima kasih Bapa di sorga atas firman-Mu, berkatilah kami ya Bapa. Amin.